Анне, ҫак кӗске сӑмахра мӗн чухлӗ ырӑ та ҫепӗҫ туйӑм, вӑй-хӑват. Хаклӑран та хаклӑ, ҫутӑран та ҫутӑ, юратнӑран та юратнӑ ҫынна пӗлтерекен сӑмах. Тӗнчери пур чӗлхепе те вӑл ачаш кӗвӗ пек янӑрать. Тӑван ҫӗршыва юратасси аннерен пуҫланать. Этемлӗх те аннепе ҫыхӑннӑ. Кашни ҫыншӑн анне тени пӗрремӗш сӑмах, пӗрремӗш ҫын пирвайхи туйӑм. Чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче ҫӗршывра Амӑшсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре ӑна 1998 ҫултанпах уявлаҫҫӗ. Яблонька, яблонька мою. Аленӑпа Стас амӑшӗпе пӗрле кӗнеке тишкереҫҫӗ. Екатерина Петровна хӑй кӗнеке вулама юратать. Ҫак туртӑма амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене те ӑша хывасшӑн. Екатерина Егорова хӑйне телейлӗ тесе шутлать. Вӑл пиллӗк ача амӑшӗ, виҫӗ кӗмӗлӗн тата икӗ ылтӑнӑн. Ҫумра юратнӑ мӑшӑрӗ Анатолий пур. Вӑрмар тӑрӑхӗнче вӑл фермер хуҫалӑхне ертсе пырать. Анне сӑмахӗ ӗнтӗ вӑл кашни чӗлхере пӗр пек ҫемҫен те ӑшшӑн илтӗнет. Анне тени кашни ҫыннӑн куҫӗнче ӗнтӗ амӑш сӑнарӗ тухса тӑрать. Маншӑн та ҫак амӑш пулни ӗнтӗ питӗ хисеп тесе шутлатӑп. Мана вӑл пулӑшать, ҫурӑм хыҫӗнче ҫунатсем хӑпартлансах каяҫҫӗ. Ачасем мана ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантараҫҫӗ. Пысӑк ҫемьепе ҫул ҫӳреве тухма ӗмӗтленет пиллӗк ача амӑшӗ. Ӑна пурнӑҫлама ашшӗ кустӑрма ҫинчи ҫурта туянасшӑн. Ҫемье пуҫлӑхӗ услам аталантарасшӑн. Екатерина Петровна Вӑрмар шкулӗнче математика вӗрентет. Ачисемшӗн ашшӗ те, амӑшӗ те тӗслӗх. Ҫакна Аленӑпа Стас ҫирӗплетеҫҫӗ. Пиллӗкри хӗрача ӳссен амӑшӗ пек, виҫҫӗри арҫын ача вара ашшӗ пек пуласшӑн. Нумай ачаллӑ ҫемье вӑл патшалӑх тӗрекӗ. Ҫакна шута илсе 2024-мӗш ҫула ҫӗршывра ҫемьене халаллаҫҫӗ. Паллах, Раҫҫей Федераци Президенчӗ ҫитес ҫула ҫемьене халаллани пире савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн нумай пулмасть пӗлтӗр е унчченрех вӑл хӑйӗн пӗр выступленийӗнче каланӑччӗ, нумай ачаллӑ, лайӑх, лайӑх пурӑнакан ҫемье пирӗн вӑл патшалӑх идеологийӗ тесе. Эпир, паллах, ӗнтӗ ҫак саманта та пӑхса тата ҫемье пирӗн пурнӑҫра паллӑ вырӑн йышӑннине курса ҫемьесене пулӑшас тесе тӗрлӗ ӗҫ халь те туса пыратпӑр ӗнтӗ. Черетсене те чакара пуҫларӑмӑр. Анчах та ман шутпа ҫитес ҫул ҫемье ҫулне халаллани пирӗн ҫак ӗҫсене татах та хӑвӑртрах туса пыма май парӗ. Ҫемье пӗлтерӗшӗ те ҫитес ҫул чылай ӳсмелле. Ҫемьере анчах ачасем телейлӗ ҫитӗнеҫҫӗ. Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Сергей Емельянов, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.